Үтүө күнүнэн мин аатым Чириков Иван Рустамович диэммин. Бэйэм Бэрхаан кулуун Адыччы диэн нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бу Дед Арктика быйыл судья быытынан үөрэхпинэн кэллим. Үөрэх Институт физкультуры спорт үөрэнэбин. Иккис курс. Икки сыллааҕыта Улаатыкынан он сылга манна бу Дед Арктики 12 хамаанда бар этэ. Быйыл былаана туох биэс эрэ улуус бар быйыл. Эвенский футбол диэн көрүҥ бар, нарта диэн бар. Уонна Мамыкта аркан бырагыта. Уонна Тоҥхаарынан хайыар сүүрүү бар. Уонна Эвенск хапсаҕай бар. Тоҥхаарга хапсаҕай. Нури диэн бар маннык палканы тутаҥҥын төһө күндэ төһө мүөтэ тутаргыттан. Биир кыыс үс мүөтэ чодон хас эрэ күндэ турбута. Орүк корпулана дьиҥинэ 14 тухас уркута.